your science virtual class. Our topic is diseases, मतलब बीमारियाँ. The disease is a condition when our body does not function normally. एक डिजीज़ ऐसी कंडीशन होती है बॉडी में जब हमारी बॉडी नॉर्मल फंक्शन नहीं करती है. A person suffering from a disease becomes sick and weak. Diseases can occur due to many different reasons. ये अलग अलग कारण की वजह से होती है. Diseases can be classified into two main types, that is communicable diseases and non-communicable diseases. Now we'll continue with communicable diseases. Diseases that spread from one person to another are known as communicable diseases. वो बीमारी जो एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलती है उसे हम कहते हैं communicable diseases. Diseases are caused by very tiny organism called germs. जो discuss about different kinds of germs. So first is bacteria. They cause diseases such as typhoid, plague, cholera. Next is viruses. Viruses cause diseases such as polio, chickenpox, measles, mumps and common cold. जो हमें नॉर्मल सर्दी जुकाम होता है वो वायरस की वजह से ही होता है. Next is protozoa. They cause diseases such as malaria and amoebic dysenteries. Communicable diseases pass from one person to another through different ways. ये अलग अलग तरह से एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक पहुंचती है जिसको हम बोलते हैं modes of transmission. So first is air. Coughing or sneezing by a person releases germs into the air. When a healthy person breathes this air, germs enter his or her body. Air के through cough or sneeze means that खांसी या जुकाम सबसे पहले हवा के थ्रू ही एक पर्सन से दूसरे पर्सन तक पहुंचता है. Should always cover our nose and mouth with a handkerchief while coughing or sneezing. Next is infected food and water. Sometimes food and water may be infected by germs. कई बार ऐसा होता है जो खाना है या पानी है वो जर्म से इन्फेक्टेड हो जाता है. When flies carrying germs sit on our food, they pass the germs to our food. गंदा पानी पीने से, गंदा खाना खाने से भी हम बीमार होते हैं. गंदे हाथों से खाना बनाने से और गंदे हाथों से खाना खाने से भी हम बीमार हो सकते हैं. Diseases such as cholera, typhoid, jaundice and diarrhea are spread by consuming infected food and water. Next is direct contact. Means the clothing and other articles used by a sick person carry germs. जब एक हेल्दी पर्सन बीमार व्यक्ति के कांटेक्ट में आता है तो उसकी बॉडी में ये जर्म्स एंटर कर जाते हैं. These germs then cause diseases और उससे बीमारियां फैलती हैं. Chickenpox, measles, ringworm, whooping cough and common cold are spread through these contacts. Next is insect bite. मतलब some insects suck blood. When a mosquito bites a person suffering from malaria, it sucks blood that contains the germs of malaria. When this mosquito bites a healthy person, the germs are passed on to the healthy person and the healthy person also develops malaria. Our next topic is prevention of communicable diseases. Communicable diseases are contagious means that एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में डायरेक्ट कांटेक्ट के थ्रू बीमारी का फैलना but can be prevented if we follow some basic guidelines. So first is keep yourself and your surroundings clean. ये तो आपको पता ही है. आपको खुद को और अपने आसपास को हमेशा साफ रखना चाहिए. Wash your hands before eating anything. Trim your nails regularly. Keep the garbage in covered bins. The practice of keeping yourself and your surroundings clean in order to prevent illness or spread of disease is called hygiene. जो हम बहुत बार कहते हैं और बहुत बार सुनते भी हैं आजकल कि हाइजीन का ध्यान रखें. Use disinfectants in the house to kill germs. Bathroom must be cleaned regularly with disinfectants and keep dry. Germs breed in damp and dark places. The kitchen should also be kept dry and clean. किचन को हमेशा हमें साफ रखना चाहिए क्योंकि वहाँ पे हम खाना बनाते हैं और फिर उसी खाने को हम खाते भी हैं. Let sufficient air and sunlight enter your house.
क्योंकि जो सनलाइट है वो एक नेचुरल डिसइंफेक्टेंट है। अपने बेड को हमेशा साफ सुथरा रखें। बॉइल्ड और प्यूरिफाइड ड्रिंकिंग वाटर आर वाटर प्यूरिफायर्स क्लीन द वाटर। Germs can also be removed by boiling water for 25 minutes. जब हम 25 मिनट तक पानी को उबाल देते हैं तो उसके सारे जर्म्स मर जाते हैं और वो पानी हमारे पीने के लिए बिल्कुल सही पानी होता है। Mosquitoes breed in stagnant water. So हमेशा पानी को ढक कर रखें। Our next and important topic is vaccination. Vaccination is an effective way of preventing communicable diseases. There are different vaccine for different diseases. अलग अलग बीमारियों के लिए अलग अलग वैक्सीन बनी हुई हैं. When the vaccine of a particular disease enter our body becomes capable of killing the germs of that diseases. So we develop resistance to that disease. A person with a communicable disease should be kept in isolation away from other healthy persons so that infection does not spread. जैसे कि आजकल आपने सुना है कोरोना वायरस से भी जो लोग भी इससे इन्फेक्टेड होते हैं उनको अलग रखा जाता है, जो सस्पेक्टेड होते हैं उनको भी अलग रखा जाता है आइसोलेशंस में, ताकि ये दूसरे को ना फैल सके. After the person recover, all articles such as towels, personal clothes and bedsheet should be washed. Next topic is non-communicable or deficiency diseases. Non-communicable diseases do not spread by the transfer of germs from one person to another. Non-communicable diseases का मतलब होता है जो एक दूसरे से germs transfer होके नहीं फैलती हैं. They are caused when there is a deficiency of a particular nutrient in our body. As I taught you about the nutrients in my previous video, so you must know the value of nutrients. That is why they are also called deficiency disease. हम इन बीमारियों से बचाव कर सकते हैं अगर हम proper nutrients ले तो. और आपको पता है कि nutrients क्या होते हैं, कौन से होते हैं, हमें कहाँ से मिलते हैं. So here we have a table lists some of the deficiency disease. So let's continue. Now first one is deficiency disease, that is night blindness caused due to the lack of vitamin A, and food containing the vitamin and mineral is green leafy vegetables, papaya, carrot, mango, milk, butter and egg yolk. Next disease is beriberi caused due to vitamin B1 and food containing milk, peas, cereals and green vegetables. Next disease is scurvy caused due to vitamin C, and we have to eat amla, orange, lemon and tomato. Next is ricket and caused due to vitamin D. Food containing it milk and milk products. It is goiter and caused due to iodine. Preventive measures iodized salt and seafood. Next is anemia caused due to iron, and preventive measures are spinach, apple, guava and meat. Thus, a balanced diet, exercise, proper rest and hygiene can keep us healthy and fit. आई होप आपको समझ में आया होगा कि बैलेंस डाइट की, एक्सरसाइज की, प्रॉपर रेस्ट की और हाइजीन की कितनी वैल्यू है हमारी लाइफ में. प्लीज़ टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. दैट्स ऑल फॉर टुडे. होप यू गॉट इट. सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन गुड बाय एंड हैव अ लवली डे. थैंक यू.